Юпа уйӑхӗнче ҫулленех республика делегацийӗ Кӑнна Кушки ялне ҫитсе килет. Иван Яковлев патриархӑмӑрӑн асӑну кунӗ иртет унта. Хӑнасем Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенӗмӗрӗн пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа, ҫут ӗҫӗпе ҫыхӑннине, вӑл чӑваш халӑхӗшӗн вӗрентӳ урлӑ тӗнче уҫнине палӑртаҫҫӗ. Ялта паян 300 ҫын пурӑнать. Шкулта ачасен шучӗ куллен чакса пырать пулин те аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн халалне ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ кунта. Пире ӑс панӑ шкулӑн умӗнчен эп Яковлев ятне аса илмесӗр, сума сумасӑр нихӑҫан иртмен. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрпе ҫыхӑннӑ япаласене типтерлӗ упраҫҫӗ ялта. Кунта сывлӑш та иртнӗ вӑхӑтри пек сыхланса юлнӑ теҫҫӗ хӑнасем. Вӑл хӑйне телейлӗ тесе шутланӑ, вӑл шутламан мӗн тумалла вӗт-ха манӑн тесе. И, паллах, ачасенчен обычно ыйтать, сиртен ыйтмастӑп. Пӗрремӗш мӗн тумалла вӑл, ӑнланать, что вӑл хӑйӗн вӗренмелле. Иван Яковлевич Яковлев ҫак тӑрӑхра ҫуралса ӳссе пирӗн чӑваш халӑхне вӑл чӑваш чӗлхине упраса хӑварма пултарнӑ. Тӑван чӗлхене манма юраманни ун пирки Иван Яковлевич сахал мар шухӑшланӑ пулӗ, сахал мар пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Ну, Библине чӑвашла куҫарасси вӗт мӗн тери хӑватлӑ ӗҫ вӗт-ха. Вӑл вӗт 50 ҫул хушши, 50 ҫул хушши пӗр-пӗччен ҫав пек тӑрӑшнӑ. Ну, пулӑшакансем те, унӑн вӗренекенсем те пулӑшсах пулӗ тетӗп ӗнтӗ. Унсӑрӑн пулма та пултарайман вӑл. Пӗр пӗчӗк чӑваш ялӗ хӑй халӑхне тӗрлӗ тытӑмра палӑрнӑ миҫе ҫын парнеленӗ: Александр Алга поэта, Иоаким Максим Кошкинский режиссера, Алексей Ракеев педагога тата миссионера, Анна Казакова юрӑҫа. Ҫак ҫӗрӗн асамлӑхне ахӑртнех никам та нихӑҫан та уҫаймӗ. Анчах вун-вун ҫул иртсен те тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсене хӑват парса тӑрӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул та Кӑнна Кушкине черетлӗ делегаци ҫул тытӗ.